Halo teman-teman, selamat datang di channel Cara Merajut Nana. Dalam tutorial kali ini saya akan membuat konektor masker dengan motif renda seperti ini yang dilengkapi dengan motif mutiara. Untuk panjang konektor maskernya saya hitung dari kedua kancing, ini ada 22 cm dan panjang keseluruhan ada 26,5 cm. Lebarnya ada 5,5 cm. Jadi saya membuatnya ini memang agak panjang ya teman-teman, karena ini saya desain untuk hijab yang memakai cempol. Kalau teman-teman mau lebih pendek, teman-teman bisa mengurangi satu motif ini. Jadi ini kita hilangkan satu baris. Tampak bawahnya seperti ini. Jadi motif mutiara ini tidak saya tempelkan dengan menggunakan lem tembak, tapi ini saya jahit seperti ini. Sebelum kita lanjut, teman-teman jangan lupa untuk klik tombol subscribe di bawah, like, komen, dan share. Terima kasih. Alat dan bahan yang saya gunakan, di sini saya memakai benang polycherry, kemudian 12 motif mutiara, dan 2 kancing. Hakpen, saya memakai hakpen ukur 3 mm, kemudian jarum tapestry, ada gunting, perlengkapan lain seperti benang jahit dan jarum jahit untuk menempelkan mutiara. Langkah yang pertama, kita buat slip knot. Kemudian kita buat 10 rantai. Lalu kita masuk pada rantai pertama. Kita buat slip stitch. Berikutnya tambahkan 3 rantai. Kita akan mulai membuat 3 DC cluster. Caranya seperti ini. Kita ambil benang, ambil lagi benang, ambil sekali lagi benang. Ini kita tarik 1, tarik 2, lalu tambahkan 1 rantai. Kita buat lagi. Jadi DC cluster itu kita membuat DC nya tidak kita tarik satu-satu, tapi kita tarik 3 benang baru kita jadikan 1, 2, 3. Kita tarik 2 kali, kemudian tambahkan 1 rantai. Kita buat lagi 1, 2, 3. Tambahkan 1 rantai. Sampai di sini sudah cukup jelas ya teman-teman. Kita akan membuat daun bunga ini, atau kita akan membuat 3 DC cluster ini sebanyak 12 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Saya sudah punya 3. Ini langsung kita lanjutkan dengan cara yang sama. Setelah selesai membuat 12
DC cluster, kita buat slip stitch. Kita masuk pada stitch yang ini. Jadi ini adalah 3 rantai yang kita buat tadi. Kita masuk pada stitch setelahnya di sini. Selanjutnya kita akan masuk pada lubang di antara daun bunga ini. Kita akan membuat tusuk piko. Kita buat 1 single crochet pada lubang berikutnya ya teman-teman. Kemudian tambahkan 3 rantai. Lalu kita masuk pada lubang yang sama, kita buat 1 single crochet, masuk lagi pada lubang berikutnya, buat 1 single crochet, lalu tambahkan 3 rantai, masuk lagi pada lubang yang sama, masuk pada lubang berikutnya, buat 1 single crochet, tambahkan 3 rantai, masuk lagi di lubang yang sama, buat 1 single crochet. Jadi satu lubang ini polanya 1 single crochet, kemudian buat 3 rantai, lalu buat lagi 1 single crochet. Kita ulangi dengan cara yang sama sampai pada lubang yang terakhir. Kemudian kita buat slip stitch pada stitch yang pertama. Stitch yang pertama itu yang ini teman-teman. Jadi ini adalah single crochet yang pertama kali kita buat sebelum kita membuat tusuk piko. Ini stitchnya yang ini. Jadi kita punya 12 tusuk piko. Selanjutnya kita akan membuat setengah lingkaran bunga seperti ini. Jadi ini hanya ada 7 daun bunga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tambahkan 6 rantai. Lalu ini kita putar. Kita masuk pada stitch di antara 2 piko ini. Ini kan ada 2 stitch ya teman-teman. 1, 2. Jadi kita masuk yang pertama. Kita masuk di sini. Kita buat slip stitch. Kemudian tambahkan lagi 3 rantai. Kita putar lagi. Kita akan membuat 3 DC cluster sebanyak 7 kali. Caranya sama seperti yang di awal kita buat ya teman-teman. Setelah mengambil 3 benang, kemudian baru kita tarik 2 kali. Setelah itu tambahkan 1 rantai. Kita buat lagi. Tambahkan 1 rantai.
Dengan cara yang sama kita buat 4 kali lagi 3 DC cluster. 3 DC cluster yang terakhir atau yang ketujuh ini tidak kita tambahkan satu rantai, tapi kita langsung membuat slip stitch pada stitch di antara 2 piko. Ini teman-teman, kita masuk yang pertama, masuk di sebelah sini. Ini adalah yang pertama dan ini yang kedua. Selanjutnya ini langsung kita putar, masuk pada lubang yang pertama, kita buat 1 single crochet. Nah, di sini kita akan mulai membuat tusuk piko ya teman-teman. Tambahkan 3 rantai, buat lagi 1 single crochet di lubang yang sama. Kemudian masuk pada lubang selanjutnya, buat 1 single crochet, tambahkan 3 rantai, buat lagi 1 single crochet. Ulangi dengan cara yang sama. 1 single crochet, kemudian tambahkan 3 rantai, buat lagi 1 single crochet. Ulangi sampai pada lubang yang terakhir. Kemudian langsung kita buat slip stitch. Sama teman-teman, kita ambil stitch yang pertama, kita buat dengan cara yang sama seperti kita membuat setengah lingkaran ini ya teman-teman. Jadi kita buat 6 rantai. Setelah membuat 6 rantai, kita putar, kita masuk melewati 1 tusuk piko, kemudian masuk pada stitch yang pertama, yang ini. Kita buat slip stitch. Setelah membuat 6 rantai, kemudian kita buat 3 rantai, lalu kita putar lagi. Kita mulai membuat 3 DC cluster sebanyak 7 kali. Caranya sama. Jadi setelah kita membuat 3 DC cluster, jangan lupa kita tambahkan 1 rantai, kecuali pada DC cluster yang ketujuh atau daun bunga yang ketujuh ya teman-teman. Di situ nanti kita langsung buat slip stitch. Kita buat slip stitch pada stitch yang pertama di antara 2 piko. Jadi kita akan selalu melewati 1 piko ya teman-teman. Setelah membuat slip stitch tanpa kita tambahkan rantai, langsung kita putar, kemudian masuk pada lubang yang pertama. Kita mulai membuat tusuk piko. Ini kita buat 1 single crochet, tambahkan 3 rantai, masuk lagi ke sini buat 1 single crochet, masuk lubang kedua, buat 1 single crochet, tambahkan 3 rantai, kemudian buat lagi 1 single crochet.
Sampai di sini paham ya teman-teman? Kita lanjutkan sampai pada lubang yang terakhir. Kemudian kita buat slip stitch. Lewati 1 piko, masuk ke sini. Sampai di sini kalau ada yang kurang paham, teman-teman bisa tulis komentar di bawah ya. Nah, saya akan mengulangi sekali lagi cara membuat setengah lingkaran bunga. Jadi kita akan membuat seperti ini ya teman-teman. Kita buat 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 baris setengah lingkaran bunga, dimana satu barisnya itu saya menghitungnya ada 2. Ini 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dan cara membuat setengah lingkaran bunga ini caranya sama. Saya ulangi sekali lagi. Tambahkan 6 rantai. Jadi membuat setengah lingkaran bunga itu berawal dari 6 rantai. Kemudian putar, lewati 1 piko, masuk pada stitch yang ini. Kita buat slip stitch. Setelah membuat 6 rantai, kemudian kita akan membuat 3 rantai. Kita putar lagi. Kita akan membuat 3 DC cluster sebanyak 7 kali. Jangan lupa, setiap 3 DC cluster kita tambahkan 1 rantai. Kecuali DC cluster yang terakhir atau daun bunga yang ke-7 ini, tanpa kita tambahkan 1 rantai, langsung kita buat slip stitch. Lewati 1 piko, masuk ke sini. Setelah membuat 7 DC cluster atau 7 daun bunga ini tanpa kita tambahkan rantai, langsung kita putar. Masuk pada lubang yang pertama, kita buat 1 single crochet. Kemudian tambahkan 3 rantai. Buat 1 single crochet pada lubang yang sama. Masuk lubang kedua, buat 1 single crochet, tambahkan 3 rantai, 1 single crochet lagi di lubang yang sama. Caranya sama teman-teman sampai pada lubang yang terakhir. Yang terakhir kita buat slip stitch. Lewati juga 1 piko. Jadi pada setengah lingkaran bunga ini kita punya 6 piko ya teman-teman. Selanjutnya saya akan menyelesaikan dengan cara yang sama. Saya akan membuat 6 baris setengah lingkaran bunga. Kalau teman-teman ingin lebih panjang atau lebih pendek, ini tinggal kita tambahkan atau kita kurangi 1 baris. Setelah sampai pada setengah lingkaran bunga yang terakhir, di sini kita hanya membuat 3 piko ya teman-teman. Seperti ini. Lalu kita buat 1 single crochet lagi pada lubang selanjutnya. Kemudian kita buat 12 rantai. Lalu kita masuk rantai ketiga dari pangkal. Ini adalah rantai yang pertama, kedua, dan ketiga. Kita masuk ke sini. Kita buat slip stitch.
Selanjutnya, tambahkan 2 rantai, lalu kita putar. Kita akan mulai membuat 12 daun bunga dengan cara 3 DC cluster. Ini adalah daun bunga yang pertama. Jangan lupa tambahkan 1 rantai. Caranya sama ya teman-teman. Kita buat sampai 12 daun bunga. Kita akan menjahit bunga yang terakhir ini menempel dengan setengah lingkaran daun bunga. Jadi nanti kita menjahitnya seperti ini. Ini ada 3 tusuk siku tersisa, sama seperti yang lain. Yang lain juga 3. Kemudian yang ujung ini ada 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sama dengan yang di ujung sini, ini juga ada 8. Jadi nanti akan simetris. Kita jahit dengan menggunakan sisa benang yang kita sisakan tadi.
Jadi seperti ini hasilnya ya teman-teman. Untuk panjang dan pendeknya teman-teman bisa sesuaikan sendiri. Ini tampak bagian dalam atau bagian bawahnya. Kalau dalam video tutorial saya ada yang kurang bisa dipahami, teman-teman bisa tulis komentar di bawah. Dan jangan lupa untuk klik tombol subscribe di bawah dan like video ini. Terima kasih.